Аилатәараҿы изхәаԥшыз актәи азҵаара 2022–2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аиҭакрақәа ралагаларазы апкаанҵа Аԥсны Ахада изын ашьҭра акәын. Убасгьы аилатәараҿы аиустициақәа рминистрреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи реиҿкаарақәа еилырҩаауа абланкқәа рыхә ашьҭыхра иақәшаҳаҭхеит. Убас ала аҭаацәара алаларазы аршаҳаҭга 1000 мааҭ ахшәаалатәхоит. Аилыҵразы аршаҳаҭга 2500 мааҭ. Ажәла ахьӡ, абхьӡ, амилаҭ аԥсахразы 1000 мааҭ. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы 1000 мааҭ, анхаразы ашәҟәы 1500 мааҭ рыхшәаалатәхоит. Аминистрцәа реилазаараҿы 2024-тәи ашықәс азы ақыҭанхамҩа аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма шьақәырӷәӷәан. Ҳара ара ԥсахрас иҟалаз уажәы ҳазҭоу ашықәс аасҭа даҽа 50 миллион аԥара абиуџьет аҟынтә иаҳзацырҵеит, аха ахархарҭақәа инхаз иҟацроуп, акызаҵәык абри атехника маҷ, ахархарҭа, ахархәага змоу, аҭаацәараҿы абри дара рхатә дгьылқәа рҟны рхы идырхәартә еиԥш, абри ҵыԥх сынтәа ишыҟаз еиԥш ҳаԥхьа иацаҳҵоит. Егьирахь ҳара излагәаҳҭаз ала сынтәатәи апроект наҳагӡеит, иара 100 процентк рыла аԥара иазоужьыз. Убра исгәасҭар сҭахуп ҽазныкгьы, 114 гектар адгьыл ахархәара змамыз, убри ибзоураны ахархәара иоуеит, 200 аҟынӡа аусурҭақәа, уи аусурҭа шьжьымҭанк нхәлаанӡа абри ауалафахәы иауа усура акәӡам, аха анхацәа аус здыруа аус роуеит, қыҭа аҟны абри ҳапроектқәа ирылагӡан. 400 инацҵаны апроектқәа ҳаԥхьатәи ашықәс азыҳәан иҳауеит, 300 миллион рҟынӡа аԥара зҭаху. Убри аҟынтәи аилыхра аҭахуп, акомиссиа азоужьны иҟалоит, убырҭ зегьы ишеилырхуа еиԥш, ахырхарҭақәа убраҵәҟьа изгәарҭараны иҟоуп. Аԥсни Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи ркультура аминистррақәа русеицуразы аицәажәарақәа рымҩаԥгареи аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩреи рзы ақәҵара рыдыркылеит аилатәараҿы. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба дазааҭгылеит аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ахәыҷқәа рира, адемографиатә шәарҭадара аԥыхра хықәкыс измоу абжьара хылаԥшратә хықәкылатәи 2024 шықәсазы адемографиа аҿиара апрограмма ашьақәырӷәӷәаразы ақәҵара. Ари апрограмма ахықәкы иара аҵакы аҽамԥсахӡацт, аха иныҟәаҳгоижьҭеи аиҭакрақәа алагалан, 2021–22-тәи ашықәс рзыҳәаны ахәҷы иира азыҳәаны, ахԥатәи анаҩстәи ахәҷы иира азыҳәаны 100 000 мааҭ аԥара ҳшәон, аха 2023-тәи ашықәс азы аиҭакрақәа алагалан, убырҭ инарықәыршәаны, аҩбатәи ахәҷы иира азыҳәаны 50 000 мааҭ ҳшәон, ахԥатәи ахәҷы иира азыҳәаны 100 000 мааҭ аԥара, аԥшьбатәи анаҩстәи ахәҷы иира азыҳәаны 200 000 мааҭ аԥара. Уажәы ишәыдаҳгыло апрограмма, 24-тәи ашықәс азтәи апрограмма, убригь иалагылоуп аиҭакрақәа. Урҭ инарықәыршәан, абра ҿыц иацҳҵеит актәи ахәыҷы иира азыҳәаны аԥара ашәара. Уи 100 000 мааҭ ҳаишьақәҳаргылоит. Анаҩс аҩбатәи ахәҷы иира азыҳәан 23-тәи ашықәс азы 50 000 мааҭ ҳшәозҭгьы, убригь иацҳҵоит, уагьы 100 000 мааҭ. Иара убри инақәыршәаны, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ахәҷы иира азыҳәан аԥсуа ҭаацәараҿы 2024 шықәсазы иаҳшәалоит 100 000 мааҭ, аԥшьбатәи анаҩстәи ахәҷы иира азыҳәаны 200 000 мааҭ аԥара. Ишыжәдыруа еиԥш, ари статистикала умак ҳаӷәӷәамзар ҟалап, аха иҳалшоз ала излаҳаԥхьаӡаз 1200, 1300 рҟынӡа арзаҳал ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ԥарала иуԥхьаӡозар, уи 130 миллион рҟынӡа ԥара аҭаххоит ҳәа иааԥхьаӡоит. Аԥсны абнақәа рҿы 2024-тәи ашықәс азы абнаԥҟаратә фонди абна аиҭашьақәыргыларатә усурақәеи рзы ақәҵара шьақәырӷәӷәан. Аилатәараҿы иҳәан акомиссиа акразы ишьақәыргылоу аквота ацҵара шазгәаҭо. Сынтәатәи асезон акомиссиа акра ибзиоу асезон ҳәа иаԥхьаӡоит, избанзар аԥсыӡ ыҟоуп, аекологцәа азин ахьынӡаҳарҭаз, иара аус адулан 90 процент аҟынӡа иазгәарҭахьеит, нас иркхьеит аԥсыӡ, азауадқәа аусура иаҿуп, 17 миллион инацны абиуџьет иаланагалахьеит аԥара, уи 30 процентоуп макьана иршәу, нас иршәараны иҟоу аҟынтәи. Убри 17 миллион ҟанаҵеит. анаҩсан, нас аекологцәа ираҳҭаз адыррала еиҭах азин ҳарҭеит, даҽа 25 нызқь тонн акра. Уажәшьҭа иаҭахуп Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы абри шьақәырӷәӷәара азыҳәан. Абри нас ус адаҳулар, иахьа аусқәа ицо, нас ус ицоит. Иара абри ҳазҭоу аимзеи анарамзеи роуп, нас иара абри асезон ҳәа иԥхьаӡоу, абри аҟынтәи нас ҳхы иҳархәароуп. Убасгьы иааиуа ашықәс азы аминистррақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡареи аусбарҭақәеи ирзылҩаауа аԥареи рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит аилатәараҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.